Tervist, head kuulajad ja vaatajad! Mina olen Põhjaprefekt Kristjan Jaani. 2019. aasta on olnud turvaline aasta. Harjumaal ja Tallinnas on turvaline elada. 91% Harjumaa elanikest usaldab meid. Ja see on väga suur asi ja seda usaldust me peame kandma ka tulevikus. Kui me vaatame Tallinnat, siis Tallinnas registreeritakse aasta jooksul pisut üle 9000 kuriteo ja maakonnas registreeritakse pisut üle 2000 kuriteo. See tähendab seda, et Tallinnas on kuritegude arv meil tõusnud ligi 2% ja maakonnas on kuritegude arv tõusnud meil 11%. Kui me vaatame kuritegude sisse, siis meil on aina rohkem pildis vägivald ja see loomulikult teeb äärmiselt kurvaks. Kui me omakorda vaatame, kust kohast suur osa seda vägivalda meil pärit on, siis see vägivald on meil koduseinte vahel, see on lähisuhtevägivald ja lähisuhtevägivalla juhtumite arv aasta-aastalt tõuseb. Ühtepidi võib seda võtta ka positiivse poole pealt, kuna inimesed annavad aina rohkem teada, inimesed ise, ohvrid, aga ka lähedased naabrid. Samas loomulikult, kui need numbrid tõusevad, siis see teeb kurvaks. Meie eesmärk on kiirelt ja targalt abi anda kõikidele ohvritele, et ei oleks olukorda, kus inimene taas ohvristatakse ja kus see suur mure võiks kesta väga kaua aega. Kui me vaatame Tallinna linnaosade lõikes, kus on enim vägivalla kuritegude arv just tõusnud, siis siin on meil pildis Nõmme, Pirita, Mustamäe. Et seal on olnud see tõus, ehk siis ütleme niipidi, et inimesed on rohkem seal teavitanud meid vägivallategudest ja sealhulgas siis ka lähisuhte vägivallast. Liiklusturvalisuse vaates oli meil küll hukkunute osas viimase 5 aasta kõige turvalisem aasta. Kui me mõtleme, et 2016 hukkus Harjumaa liikluses 21 inimest ja täna detsembri seisuga on hukkunuid Harjumaal olnud 13, siis jah, see on küll väiksem number, aga kindlasti ei saa veel rahul olla sellega, mis meie liikluses toimub. Me oleme küll aasta jooksul ligi 20% ajaliselt rohkem panustanud liiklusjärelevalvesse. Oleme suutnud omalt poolt hoida järelevalvet stabiilsena. Samas, kui me vaatame vigastatute hulka, siis vigastatute hulk hüppet paremuse suunas ei ole teinud. Kui me vaatame liikluse vaates tulevikku, siis peame aina rohkem leidma nutikaid lahendusi, kuidas meie poolt järelevalvet teha ja samas olema ekspert ja nõuandja, kuidas meie liikluskeskkonda turvalisemaks planeerida. Kindel seisukoht minul on see, et hüpe paremuse suunas liikluses saab tulla läbi parema liikluskeskkonna planeerimise. Üks meie päris mitme viimase aasta suur väljakutse ja fookusteema on kindlasti olnud ka siseriiklik migratsiooni järelevalve. Eestist on saanud töörände sihtriik. Me registreerime aastas ligi 30 000 lühiajalise töötamise taotlust. Enamus nendest on Harjumaal. Enamus neid inimesi, kes siia kolmandatest riikidest tööle tulevad, on väga head tööinimesed ja teevad oma tööd hästi. Paraku on ka selliseid inimesi, kes rikuvad neid viibimisaluseid ja praktiliselt iga nädal on meil selliseid olukordi, kus me peame selliste inimeste viibimisalused lõpetama ja riigist välja saatma. Need on sellised inimesed, kes ei ole kinni pidanud Eesti riigis kehtivatest õigusnormidest, on toime pannud erinevaid õigusrikkumisi ja seetõttu on nende viibimisalused ka ära lõpetatud ja need inimesed on riigist välja saadetud. Sellised inimesed kindlasti Eesti riiki teretulnud ei ole, kes siin kehtivatest normidest kinni ei pea. Usun väga erinevatesse sotsiaalprogrammidesse, olgu nad siis suunatud konkreetselt noortele õigusrikkujatele või näiteks inimestele, kes vaelevad erinevate sõltuvusainete küüsis. Tooksin siin juures esile koostöös Tervise Arengu Instituudiga käima lükatud Sütiku programmi, mis on otseselt suunatud fentanüüli sõltlastele, inimestele, kes on tõeliselt mures sellega. Selliseid inimesi on sealt programmist viimase 2 aasta jooksul läbi käinud juba ligi 200. Need on inimesed, kes on otsustanud, et nad vajavad abi ja nad on ise valmis seda abi vastu võtma. Või teine sotsiaalprogramm, mis on suunatud meie noortele esmatarbijatele, inimestele, kes esmakordselt on narkootikumi tarbinud, vahele jäänud
meil ei ole eesmärk mitte kedagi karistada. Need noored samamoodi on läinud programmi. Sellel aastal ligi 80 noort inimest on osalenud Puhas tulevik programmis ja väljunud sealt positiivselt, mis tähendab siis seda, et katseaja jooksul nad ei ole uuesti narkootilisi aineid tarbinud. Kui me üldse vaatame, kui palju jooksval aastal on inimesi surnud siis üledooside tagajärjel, neid on jätkuvalt palju, kui me vaatame eelnevaid aastaid, siis see langus tegelikult on olnud meeletu. Inimesi, kes läbi üledoosi surma saavad, on sellel aastal 40-50 kandis, aga varasematel on see arv olnud üle 100. Nii et kindlasti on siin oma roll olnud ka meie sotsiaalprogrammidel, meie nõustamisel. Ükski inimene ei pea kartma seda, kui ta tahab tulla ja küsida abi, olgu see siis politsei, Tervise Arengu Instituut. Harjumaa patrullid sõidavad inimestele appi aasta jooksul üle 22 000 korra. See on kuskil 60 väljakutset päevas. Kuskil on inimene hädas ja meie patrull sõidab talle appi, teeb seda kiirelt, teeb seda targalt. Kahjuks on nende appisõitmiste arv küll tõusnud, see on 8% suurem kui eelmisel aastal, aga veel kord, meie eesmärk on jõuda inimesele kiirelt ja targalt appi. Enamus aja, kõige suurem osakaal väljakutsetest on Tallinnas, kesklinnas ja Lasnamäel. 91% Eestimaa inimestest on rahul sellega, mis teeninduse osaliseks nad saavad meie teeninduspunktides. Ehk siis kohtades, kus inimene kas taotab isikut tõendavat dokumenti või saab selle kätte, kas esitab relvaloa taotluse, lühiajalise töötamise, mida iganes. Ligi kolmandik inimestest puutub teenindustega kokku just nimelt Tallinna linnas, olgu see siis Tammsaare tee teeninduses või Pinnatänava teeninduses. Me oleme suutnud hoida keskmisi ootejärjekordasid alla 30 minuti ja see on väga suur saavutus. Kuigi veel parem oleks minu meel siis, kui veel suurem hulk inimesi teeks kõik oma taotlused läbi meie e-taotluskeskkonna, mille aadress on siin. Harjumaa elanike arv kasvab pidevalt. Viimase 5 aastaga on Harjumaale ja Tallinnasse juurde tulnud üle 25 000 elaniku. Täna elab ligi 50% kogu Eesti elanikkonnast juba Harjumaal ja kindlasti on see väljakutseks ka meile. Me tahame olla ja olemegi partneriks igale Eestimaa elanikule. Ainult koostöös saab turvalisust luua ja ainult sellisel kujul saame ka olla maailma parim politsei, kus igaüks leiab endas selle maailma parima omaduse, kuidas olla maailma parim politsei. Olen kindlal seisukohal, et saame turvalisuses veelgi rohkem anda, aga märksõnaks saab siin kindlasti aina rohkem olema see, kuidas on meie elukeskkond planeeritud. See on äärmiselt oluline. Kuidas me enda piirkonnad, detailplaneeringud üles ehitame, kuidas me uued teed ehitame, kuidas on seal mõeldud turvalisuse poole peale. Meie saame olla kindlasti eksperdiks, saame abistada, aga oluline on see, et juba eos on meie elukeskkond turvaliselt planeeritud. Aitäh teile kuulamast!